Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Nur Fauzia Aristia dari S1 Keperawatan kelas 1B akan memberikan contoh bagaimana etika yang benar ketika bersin atau batuk, supaya nanti sewaktu-waktu kalau kita bersin atau batuk kita bisa mempraktekannya dengan cara yang benar, jadi tidak bermasalah bagi diri kita dan orang lain. Jadi kita bisa menyelamatkan diri kita sendiri dan juga orang lain. Berikut cara bersin dan batuk yang benar sesuai etika. Simak ya. Cara yang saya tahu itu ada 3 cara, yaitu yang pertama kita bisa menggunakan dua telapak tangan kita, atau kita bisa menggunakan tisu, atau kita bisa menggunakan lengan kita. Jadi kalau kita menggunakan tangan itu kita harus menutupi mulut dan juga hidung. Selesai kita bersin atau batuk, kita segera untuk cuci tangan dengan cuci tangan yang benar. Gini, terus ini, dan ini. Usahakan bila sampai bersih. Tuh, kalau pakai tisu kita lipat gini, terus kita simpan, kita tutup dan kita buang ke tempat sampah. Setelah itu kita juga harus cuci tangan seperti tadi. Terus kalau kita menggunakan lengan kita sama, usahakan untuk menutup mulut dan juga hidung. Setelah itu kita cuci tangan lagi. Pokoknya yang paling penting adalah setelah kita bersin ataupun batuk, kita diharuskan untuk mencuci tangan agar bakteri atau kuman yang berusaha masuk ke dalam tubuh kita melalui hidung sehingga kita bersin, jadi tidak menjadi bahaya bagi kita maupun orang lain. Baik, itu tadi 3 cara gimana etika batuk dan bersin yang benar. Jadi nanti kalian bisa menerapkan pada kehidupan sehari-hari. Kalau kalian mau bersin ataupun batuk, kalian bisa menerapkan 3 cara tersebut dengan etika yang benar, dan pastikan untuk selalu cuci tangan. Sekian video yang dapat saya sampaikan. Mari kita jaga kebersihan diri kita, lingkungan, agar kita menyelamatkan diri kita dan lingkungan kita dari bahaya. Selamat beraktivitas, semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.